E' tornata la serie A, è tornata, vabbè da ieri che è tornata, però oggi, oggi torna la Roma Ragazzi ovviamente questa è la live reaction di Torino-Roma Non so perché ma c'ho un brutto presentimento Detto questo io darei immediatamente il via alla sigla, quanto me mancavano le live reaction Però basta che vincemo perché se no non la... Vai con la sigla, ci vediamo tra poco, vediamo quello che succederà Ossia, mi mancava dirlo, se saranno gioie o smadonne, meglio gioie, ma credo anche smadonne Vai Sarò malerò, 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 malerò Ma Florenzi con la panza d'ambriacone Oh ma c'ho la scella pezzata Ammazza di schifo Ma è pure be... mamma mia, aspetta, metto be... guarda che c***o Quest'altra... Nascella... ah no, nascella di meno, nascella di più Nascella di meno, nascella di più Sono gli ormoni, regà Ma rincon scaccola Schifo Oh mazzari già comincia Oh ancora incomincia Ah sa chiede a che ora comincia, ho capito, vabbè So partiti, taglia Roma, taglia Roma Oh Mera madonna Eh, è buona? Eh vaffan... Ma Di Maio che c***o sta a fa' l'arbitro? Questo è fallonetto e ammunizione Giallo Mortacci tua Ma te pio al fantacalcio e pigli i gialli Non te pio e segni Eh, oh è angolo Vogliamo il gol di Manola Non ce l'ho più al fantacal... Vogliamo il gol di Manofaz Manofaz Cazzo, cazzo, cazzo Mo segna Manolas da preparatevi Perchè tanto, mo non ce l'ho più, capirai Ne farà 15 quest'anno Nooo, sta tutto da solo Guarda che gli fa fallo da rigore, eh Ma porco... Traverso Vaffan di lui o l'imortacci sua Mo man come si vede più Sky Ma l'imortacci vostri No, dai E che c***o Però non è possibile, oh Eh E dai, su Fine primo cesso Ma vaffan c***o, eh Speriamo che si vede Guarda come c***o Questo È una saponetta di merda No, c***o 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 Che strippata Ma che c***o vuoi Che te sei fatto niente Eh Te sei fatto anticipare Che c***o Ma stai da solo Non battete corto Che c***o Batti corto Una palla de merda No, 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 no No Cioè Non si può ogni Ogni c***o Stiamo a peggiorare Ogni c***o Partisassi De merda Ogni c***o di partita Se uno non pia tre pali Non è contento Non è male? All'ultimo All'ultimo Non ci posso crede Tu c***o De Glyvert Non ci credo Regà Non ci credo Non ci credo Dai che questi Sono quasi tre punti Dai Toggo Come un animale Sì Sì Tre punti Tre punti Sì